Nigi-nigi tau nabantu agamana Puang Allah Ta'ala, termasuk sebenarnya kita ini membantu agama Allah. Maka Allah akan menurunkan berkah rezeki untuk kita semua. Makanya tidak, alhamdulillah, ku kampota ya. Artinya kehidupan kita di sini alhamdulillah, syukuruki. Kenapa? Kita memperhatikan agama Allah. Ya, ku perhatikan ya agamana Puang Allah Ta'ala, pasti Allah akan juga memperhatikan kehidupan kita. Pasti seperti itu. Ya, ku engka kampong, de naurusu agamana Puang Allah Ta'ala, Pak, biasa ki runtu tu makkoro kampong. Loki tama seddi masiji, nampaki celle ku WC-na, lari ni messu. De ni gawaina. Mega ni kotorane di laleng. Cellengi masiji e, sangitte manu-manu mega. Tidak terurus. Sisenna irita kamponna tauwe, ih, marakko.